Szanowni goście, drodzy uczniowie, wspaniali rodzice, szanowni pracownicy Zespołu Szkół Samorządowych im. Jana Pawła II Wielkiego w Załęczu Małym. Z wielką radością witam Was po wakacyjnej przerwie na początku roku szkolnego 2024-2025. Dzisiaj stoimy u progu nowej przygody. Przygoda, która będzie wiązała się z zdobywaniem nowej wiedzy, odkrywaniem nowych rzeczy, wiadomości, zdobywaniem nowych przyjaźni i wzajemnego wsparcia. Bardzo miło mi w tym roku powitać w naszym gronie nowych uczniów, nowych nauczycieli i nowych rodziców. Mam nadzieję, że wszyscy będą się u nas tutaj czuli dobrze i odnajdą swoje miejsce i przyjaźnie wśród nas. Uczniowie, starsi oczywiście, bo myślę o uczniach od klasy drugiej, że przed Wami kolejny etap życia, który niewątpliwie będzie pełen wyzwań, a także sukcesów i satysfakcji. Wierzę w Was i Wasze możliwości. Na ten rok szkolny myślę, że będziecie stawiali sobie różne cele, różne marzenia i różne ambicje. I życzę Wam wszystkim, żeby to wszystko, czego pragniecie, co sobie wymarzycie, Wam się spełniło. A gorące takie słowa chcę skierować do uczniów klasy pierwszej. Bardzo nam miło powitać nas ich w naszym gronie. Myślę, że tutaj dopiero rozpocznie się ich przygoda ze szkołą i będą ten okres szkolny wspominać bardzo, bardzo fajnie. Szanowni nauczyciele, dziękuję Wam za Waszą nieustającą pracę i poświęcenie. Wierzcie, że Wasza wola w życiu naszych uczniów jest nieoceniona, a Wasza pasja inspiruje nas wszystkich. Teraz swoje słowa kieruję do rodziców. Wasza obecność i Wasze wsparcie dla nas jest tutaj naprawdę kluczowe. Razem stworzymy społeczność, która daje naszym dzieciom najlepsze możliwości rozwoju. Pragnę bardzo gorąco podziękować rodzicom, a zwłaszcza Panom, którzy zawsze przychodzą nam z pomocą, wspierają nas. Dziękuję bardzo za to, że za pracę, które wykonali w czasie wakacyjnego remontu, dostosowującego nasze przedszkole do wymogów przeciwpożarowych. Życzę wszystkim, aby ten rok szkolny był rokiem współpracy, twórczości, wzajemnego szacunku i razem możemy naprawdę bardzo wiele osiągnąć. I teraz nadszedł czas,